Hola chicos, bienvenidos una vez más. Estamos en el canal Raimundo Escuadra. Estamos en el canal Acral Lapidus en YouTube. Y estaremos en el canal Raimundo-Escuadra en BitChute. Atención porque lo de hoy es potente. No le ocurre nada a su televisor. Iba a ser en junio del año pasado. En los temas del wetware es mejor revisarlos con paciencia y con detenimiento, porque algo potente se está arriesgando, que es la salud de las personas. Nos dijeron que en junio, no ha sido en junio, al final ha sido en marzo. Por fin ya tenemos la certeza de lo que ha pasado con el paciente, primer paciente de Neuralink. Y yo he visto el vídeo y digo, efectivamente, hay esperanza, ¿vale? La primera cosa que comenta, pues te parecerá una chorrada, ¿vale? Cuando puedes jugar a la civilización o cuando puedes jugar al ajedrez con la mente. Te parece una chorrada, ¿no? Ostras. Ostras. Es una chorrada. Es que es lo gordo. Es lo primero que pensé. Digo, hostia, yo pensaba que iba a levantarse. Era, es paralítico. Tiempo al tiempo. Comenzamos. Bueno, la historia de este hombre, bueno, pues no sé si habrá salido en las noticias, probablemente haya salido también. Y aquí estaremos haciendo el ridículo, diciendo lo mismo. Pero bueno, tengo la suerte de que, como tengo unos canales muy interesantes que puedo compartir con vosotros, uno de ellos es Fireship, ¿vale? Que es un canal que se le ocurra mucho el vídeo, porque tiene mucha retranca. Siempre, desde el minuto uno, siempre lo he visto muy claro. Y, y está hoy mismo, hace 23 horas, pues se ha puesto a hablar de ello. El caso es el paciente, primer paciente, la primera evidencia del bienestar del primer paciente de Neuralink. Creo que fue ayer, ¿no? Si mal no recuerdo, vamos a comprobar. Porque esto lo ha liberado el propio canal de Neuralink de YouTube, ¿vale? No vamos al mundo, ni vamos al inmundo, ni vas al país, ni nada de eso. Vamos a ir directamente a Neuralink. Hace un día, es que esto fue ayer. Y digo, esto ya quería hablar, pero ayer no tenía ganas. Nada más que luego dices, pero si es que estás todo el santo día con el GTC de Nvidia, que es que no hay manera de ver todas las conferencias. Es imposible. Y de hecho ahora una cosa, y ya una crítica que tengo que hacer, es que hay precisamente, uno, las conferencias más interesantes, todas confluyen en un pequeño espacio de tiempo y se solapan. Empezando por ahí. Segundo, que es coño, y las conferencias más importantes no están abiertas al público. Llevo ya, pues cuánto, esto fue el martes, ¿no? Fíjate que estamos a viernes. Queriendo ver el vídeo de la conferencia de Jordi Rose, ¿vale? De Sanctuary. Bueno, pues imposible. Boston Dynamics, tampoco imposible. Y tantos otros, también sobre todo el tema de conducción autónoma, imposible, ¿vale? Yo no sé cuándo los liberarán. Yo no sé, lo de Jordi Rose tenía que estar porque dice que en 72 horas. Y aquí yo no veo nada. Pero bueno, comentarios al margen, que es que, ya te digo, que es que lo de Nvidia es que no es normal, porque es que en una semana es que es tal acumulación de contenidos, de información, que no das abasto. Es que nadie, es que nadie puede ver todos los vídeos, puede ver todas las conferencias, porque se solapan, ya te digo, es que es imposible. Estoy esperando a ver que llegue el vídeo de 12SV para hacernos un resumen de lo que ha visto, porque aquí hay mucho, ¿eh? Yo ya hice la keynote de Juanín y ya no voy a hacer más comentarios aparte, lo único, si acaso, si me da tiempo y si puedo, un vídeo sobre un concepto. Es que hay unos conceptos por ahí que han salido que son muy novedosos, ¿vale? El concepto de fábrica de IA es que de ese tema hay que hablar, por no hablar de IA soberana, ¿vale? O sea, hay unos conceptos por ahí que dices, te vuelve loco, ¿vale? Y entonces dices, yo con mis problemas mundanos, de verdad, sabiendo que hay otro mundo, que hay otro mundo tan desatado, ¿vale? Tan desaforado. Y que todo nos parece ya poca cosa, porque es que todo nos parece poca cosa, ¿vale? Lo primero que dije, fíjate que es así. Lo he dicho en la introducción, es que es así. Y digo, joder, pues yo esperaba que este señor se iba a levantar.
y va a ponerse a caminar. Es lo que esperábamos. Bueno, vamos a ver. No, solo está moviendo. Es que, o sea, no sé si somos capaces de entender el concepto. Solo está moviendo las piezas de ajedrez de un videojuego en una pantalla del ordenador con su mente. Solo. ¿Vale? No pasa nada. No le ocurre nada a su televisor. Usted está entrando de otra era, lo que pasa es que usted no se ha enterado de nueva era, ¿vale? Hostia. No, es que yo pensaba que se iba a levantar como el Lázaro y tal. No, que no, que no. Ya llegará. Porque va a llegar. Es que no te quepa ninguna duda. Es que va a llegar. ¿Vale? Y bueno, ¿y qué pasa con el tema de los... Bueno, a ver, yo fui el primero y lo digo y lo confieso totalmente. Y es así. Dije, ostras, este hombre se sabe muy poco de él. Lo mismo no sigue con nosotros. Yo fui, ¿vale? El que lo pensé. Me equivoqué, y lo tengo que decir, ¿vale? Me equivoqué, digo... Y es que aquí está la prueba, ¿vale? Vamos a ir directamente primero al vídeo original, que es un poco chupi guay, todo se ha dicho, ¿vale? También te digo, pero el concepto potente de lo que está pasando, ¿vale? Aquí, el concepto potente de que está moviendo ítems de su ordenador con la mente, ¿vale? Poco a poco, con entrenamiento, podrá ir haciendo cosas. De momento está jugando, déjale tranquilo, ¿vale? Pero, ojo, hay riesgos, claro. Los electrodos pueden causar riesgos en el cerebro con el uso, con el tiempo, ¿vale? Quiero creer que esto se está vigilando, ¿vale? Pero bueno, a mí lo que me deja muy pillado es que de Neuralink, y esto habrá subido últimamente con el avance, con el... en el año 2023, que año en el que la IA se ha vuelto ya mainstream, ¿vale? Pero que hay 366.000 suscriptores. Y es que es un Valladolid, ¿sabes lo que te digo? De Neuralink, yo lo flipo, pero es así. En fin, que la gente pasa de todo hoy en día y es así. O sea, que es que pasan de todo porque no se lo creen, ¿no? O sea, que están en otro mundo. Digo, déjame aquí, yo toco lo mío, yo toco esto que es tierra firme, no me déjate de historias. Bueno, pues entonces, empezamos por el vídeo original y luego vamos con el de Fireship, que es un descojón. O sea, como siempre, ya te digo, hacen unos montajes muy interesantes. Y eso es lo que básicamente de lo que vamos a tratar hoy. Hello Bueno, por supuesto, yo no voy en burro, yo voy en Lamborghini, como siempre lo sabréis, aquí. world, how's it going out there? My name is Bliss, and I'm an engineer at Neuralink, and I'd like to introduce you Podría ser Sora, pero no es Sora, ¿vale? No es Sora, ¿vale? to the first ever user of No te creas nada de lo que sucede. No te creas nada. Esto como el resplandor. Son solo figuras de una... Son solo viñetas de un cómic y tal. Digo, bueno, vamos a ver. Algo habrá que creer hoy en día, ¿vale? Pero en un futuro no sé cómo estaremos, ¿vale? Pero yo te digo, de momento, aquí está claro que esto es un vídeo real. Neuralink device, and I think you're my only telekinetic friend that they have. Yeah, I hope so. El primero de una especie que se incrementará, evidentemente. Porque esto es el objetivo, no es ningún misterio y esto no es que es así, ¿vale? Que todo sea perfecto. Y bueno, lo primero, de eso ya va a tratar Faceship también cuando lo diga. Y desde aquí, sinceramente, hay que tenerlos muy bien puestos, ¿vale? Porque yo sé lo que es el mundo médico, sé lo que es hoy en día los tratamientos y los problemas que pueden llegar a tener. Y hay que tenerlos muy bien puestos para decir, yo soy el primero de un experimento que no sabemos cómo va a resultar, un experimento que es que no se ha hecho nada igual en la puñetera vida, ahí lo tienes, ¿vale? Pues evidentemente, yo soy el primero que deseo que todo vaya bien para él. O sea, desde luego, por supuesto que sí. Y esto es evidente que es el primero de muchos. ¿Por qué? Porque el objetivo, y esto no es ningún misterio, es la confluencia, la fusión mente-máquina, ¿vale? Ese es el objetivo. ¿Cuándo se producirá? No lo sabemos. ¿Se producirá con todos los miembros de la especie humana? No lo sabemos. Hay muchas cosas que no sabemos. Por eso este mundillo que viene ahora, hoy en día, esto del siglo XXI viene, pues que es que, ostras, a mí me ha pasado factura ya, ¿eh? Yo ya no estoy... Yo hay días que digo, ¿sabes? Es que estoy como el Delos, ¿vale? En Westworld. Digo, hostia, no estamos aquí todavía, pero con las manos ahí diciendo, para un poco el carro, que, ostras, sobre todo con el tema de la salud. El tema de la salud es que es fundamental, que eso hay que cuidarlo muy bien.
¿eh? Es que el tema de salud, por favor, el tema de salud más allá, hay que cuidarlo muy bien, por favor. O sea, el tema de wetware, es decir, cerebro, y todo lo que es confluencias máquina, mente-máquina o cuerpo-máquina o tal y cual, por favor, por favor. Importantísimo, de verdad. Que no somos, ¿sabes? Que es que no somos robotes. Que es que ahora te hago un duplicado, te hago un copia-pega y ahora te saco 20.000 de lo mismo, ¿no? Que somos seres humanos. Y además luego está el tema de la mente. Que la mente, no te creas tú, que tantos, y esto me consta que es así, si no hay tantos avances rocambolescos como pueden salir, es porque la capacidad de entendimiento y de adaptación del ser humano es limitada, ¿vale? O sea, joder, tenemos una capacidad de adaptación brutal. A la vista está que estos últimos años, no me lo creo yo, ni dónde hemos llegado, ¿vale? Ni lo que he llegado yo, entendiendo y asimilando conceptos que he ido asimilando. Yo no lo creía posible, ¿vale? Una cosa así es totalmente descabellado, ¿vale? Pero ya te digo, para el carro, que esto, ya te digo, que es que vienen más cosas, que vienen curvas. O sea, que es que estamos arrancando, ¿vale? Entonces, y yo te digo, yo a veces te digo que quiero vacaciones, ¿vale? Yo ahora mismo te digo, joder, por muchas experiencias que estoy pasando, de verdad, a veces digo hostia, pues me vendría muy bien esto, tomármelo algún año sabático o algo así, ¿eh? Porque, de verdad, o sea, que es que estar trabajando y estar con el tema de la IA y estar con todos estos rollos, ¿vale? Y todos estos temas que están viniendo y adaptarlos y integrarlos, ostras. Hay veces que dices que es que no estás centrado donde tienes que estar porque es imposible, ¿vale? Y con los temas que me están pasando y tal, bueno, pues es que no os podéis ni imaginar. Pero bueno, el caso es que seguimos. Not many more of those out there. You want to introduce yourself? Yeah, my name's Nolan Arbaugh. I'm 29 years old. Um, about 8 years ago, I was in kind of a freak diving accident and dislocated my C4, C5. So I'm a complete quadriplegic. So I'm paralyzed from below the shoulders. Cuadropléjico. I have no sensation or movement below my level of injury. Esto se va a arreglar. Yeah, that about covers it, right? Do you want to introduce some of your Esa dogs? es la idea, ¿vale? Here, let me flip Yeah, the camera so you guys absolutely. can see. Oh, We got dogs all over the place. yeah, that's Montana. The one walking by is Grace. Gracie. Gracie, come here. Hi, Grace. How's it going, Te lo Gracie? puedes haber ahorrado, pero bueno. Yeah. All right. This is what people did. Yeah, they just here for the dogs. All right, yeah. So while he's been introducing himself, let me just flip the camera on so you can see what Nolan's been doing. Yeah. Let me come over here. Do you want to explain a little bit what's going on here? Yeah. So I love playing chess, and so this is one of the things that y'all have enabled me Le encanta jugar al ajedrez. También le gusta el Civilization. Es una persona que es respetable. Ya por eso a mí ya me da buen rollo. to do. Something that I wasn't able to really do much the last few years, especially not like this. I had to use like a mouse stick and stuff, but now it's all being done with my brain. If y'all can see the cursor moving around the screen, that's all me, y'all. It's pretty cool. Ah, que esto. Me estás tomando el pelo, hombre. Esto es un programa, esto es un aparato que tiene ahí metido en el ordenador que simula como que se mueve y tal y cual, y verdaderamente no se mueve. ¿Cómo se va a mover un ordenador solo? ¿Qué me estás contando? Joder, pues cuando vengan los agentes vas a flipar. Pues, ¿y qué te parece lo que es el Devin? ¿Se mueve solo o no se mueve solo? Ya, pero es que esto lo maneja un señor desde fuera con la mente. Ah, vale, es con la mente, joder, ya. Yo pensaba que era otra cosa. Si es con la mente, bueno, una cosa. No sé, pero no sé, yo esperaba, pues eso, no sé, que se fuese a levitar este señor, que fuese, no sé, una cosa pues llamativa, impactante. Ah, que simplemente que mueve las piezas del ajedrez con la mente. Es una tontería, hombre. Que es que estamos ya en ese nivel, o sea, es que estamos ya... Y esto lo dijo Samalman, es que el día que nos encontremos con el... ¡Ay, y cuando vendrá la ¡ay, Dios mío! Nos encontraremos con la y al día siguiente diremos, pues no era para tanto. Can you pause the song just for the Yeah, audio coming through? absolutely. There we And go. that was also done with your brain. Yep. It's all brain power up there. Can you explain a little bit just to people who maybe don't have any context on this field or what's going on here? How are you able to actually move the cursor? Yeah, so we started out with trying out a few different things.
we basically went from what we call kind of differentiating like imagined movement versus attempted movement. So a lot of what we started out with was attempting to move. So I would attempt to move, say, my right hand, left, right, forward, back. Tú sabes lo que tiene que ser la disciplina mental que puede suponer esto, ¿vale? La cantidad de entrenamiento que tiene que suponer. De momento, vamos a ver. Mover un cursor. Ya es, ¿vale? Pero no es fácil, ¿vale? No debe ser fácil, ¿vale? Porque exige una capacidad de concentración y una serie de reflejos que no están diseñados para el ser humano, ¿vale? Hasta la fecha. And from there, I think it just became intuitive for me to start imagining the cursor moving. Basically, it was like using the force on a cursor, and I could get it to move wherever I wanted. Just stare somewhere in the screen, and it would move where I wanted it to. Which was such a wild experience. This guy wants to know if you feel like a wizard. Yeah, right. It's crazy. It really is. It's so cool. I'm so freaking lucky to be a part of this and stuff. I mean, every day it seems like we're learning new stuff, and I just can't even describe how cool it is to be able to do this. Do you want to briefly talk about a little bit, I guess, what have you been using this for outside of these sort of research sessions or when you're just playing chess? What are some of the things you've been getting value from this from? Yeah, so one of the first times y'all gave me complete control over this, I actually stayed up until, geez, I don't know, like 6 a.m. playing Civilization 6. It was worth it, I guess is the best way to put it. It was awesome. I had basically given up on playing that game just because of how, I mean, it's a big game, and the amount of time that it takes to sit in on it it's just a lot, and I have to worry about a lot of things, getting pressure sores and things like that. So I just wasn't really able to play it as much as I wanted to, and y'all gave me the ability to do that again, and I played it for, like 8 hours that day. So I do that. I It's read like sometimes. 6 p.m. to like 2 a.m. Yeah, or something. It's like, it was a lot. I'm giving you all my bad habits, man. Yeah, I know, right? Yeah, it was awesome. So I did that. I read. I like learning languages. I'm learning like Japanese right now. I'm learning a bit of French. Maybe for the audience who isn't super familiar with assistive technology, why couldn't you play Civ before? What was tricky about that, or what was it about the Neuralink that made that possible for you? Yeah, so one of the big things, honestly, was that I think I just got checkmated. The only way I could play it was through pad, and that didn't allow me to play online at all, so that kind of sucked to begin with. But Cada vez que se Did you play that like at 2 a.m. before? Cada vez que se mueve el ruido ese, ¿qué pasa? ¿Que es una pieza que se mueve? No, there was no way. There was no way for me to do that. Because when I'm sitting up playing on, say, like my iPad or something, I need complete help from, say, my like parents or something to do it. And I just Espérate, vamos didn't a have that. vamos a poner un poquito más para atrás. Big things, honestly, was that I think I just got checkmated. The only way I could play it was through pad, and that didn't allow me to play online at all, so that kind of sucked to begin with. But Would you play that like at 2 a.m. before, or what was the? Oh no, there was no way. There was no way for me to do that. Because when I'm sitting up playing on, say, like my iPad or something, I need complete help from, say, my like parents or something to do it. And I just didn't have that capability to like keep them up all night. That's just not something I would ever want to do. So basically, I would have to go down when everyone went to bed in my house, my brother, my parents, something like that. And then on top of that, I can only play for a few hours at a time because, you know, I have to worry about pressure sores and stuff. I have to be readjusted. I have to do weight shifts, things like that. Just things that
things that come with being a quadriplegic and stuff. So it just wasn't really feasible for me to, like, say, play a full game or anything. And now I can literally just lie in bed and play to my heart's content. Honestly, the biggest restriction at this point was, like, having to wait for the, wait for the implant to charge once I used all of it. So play for 8 hours, have to get off and let it charge for a while, and then hopefully be able to play some more. But it's been awesome. It's been so cool. And I'm kicking ass, too. So in this chess game, too. It's yeah, well, I don't know if I'm going to win this chess game, but we'll see. And then maybe just one final question. Your mom was showing me a bunch of pictures of you in different Halloween costumes over the years. It's something that you go nuts on. So now that you have, like, actual, force control over stuff, I guess that opens up the possibility space there a bit. What are you thinking to dress up as this year? I mean, something my friends and I have been wanting to do for a while. I think I'm going to be Professor X. I think that's pretty fitting. Not only because he's in a wheelchair, and I think that just obviously fits perfectly, but now I'm actually a telekinetic, basically. Yeah, and so it's going to be cool. It's going to be real cool. My friends and I are really excited. You're going to freak people out when you say trick or treat. I know, right? Okay, I think that's it for today. Anything else you want to add before signing off? We got more work to do. A lot to learn about the brain here. Yeah, I mean, it's not perfect. I would say that we have run into some issues. I don't want people to think that it is, like, this is the end of the journey. There's still a lot of work to be done. But it has already changed my life, and I think that people who are thinking about, saying, applying for the human trials, or are thinking about, finding some way to help out with this, to do your part. And that's the reason I got into it, was because I just wanted to help. I wanted to be a part of something that I feel like is going to change the world. I think, like, there's nothing to be afraid of with that. The surgery was super easy. I literally was released from the hospital a day later. I have no, like, cognitive impairments. Well, I guess none that were caused by the surgery. I beat you in chess like once, so I do have a pretty good record in chess right now. Hombre, como tú estás viendo, el tío está jugando al ajedrez a medida que está hablando, ¿vale? Yo solo te digo, los movimientos esos son movimientos de piezas, ¿vale? As far as just, like, yeah. But, I just think that it's really awesome, and I want to thank Neuralink for doing this, for working hard every day to make this, a reality. I think that they are going to change the world. Be a part of it. So thanks, guys, and I'm looking forward to releasing some of the. Yeah, so I guess we're gonna end here, but we're gonna plan to release more in the coming days. So if you want to stay in touch with what's going on here and hear more from Nolan and his work, just follow along here on Twitter. Thank you, everyone. Yeah. See y'all later. Bye. Bueno, pues esto es el vídeo original. Vamos con el vídeo de Fire. A few months ago, Elon Musk announced Neuralink had implanted their first brain chip into a real-life human. ¿Qué podría salir mal? But in the weeks that Pues followed, todo. we heard nothing but crickets. Based on the prior testing results with monkeys, doctors, scientists, and Elon haters all over the world feared the worst. They assumed the encephalon likely exploded, and patient 0 did not survive. Finally, yesterday we learned the truth. The Neuralink install was a success, and the results are absolutely mind-blowing. First ever user of the Neuralink device, and I think you're my only telekinetic friend that I have. Yeah, I think so. It is March 21st, 2024, and you're watching the Code Report. This is Nolan Arbaugh. He's a 29-year-old who was paralyzed from the shoulder down in a diving accident. That's not the best card to be dealt in life, but over the last few weeks, he's gained telekinetic-like abilities that seem impossible at first glance. Like here, he's controlling a mouse cursor to play games like chess and Civ 6, using nothing but his thoughts. There's no eye tracking or sensors other than the chip in his brain. In today's video, we'll find out exactly how this crazy technology works and make some predictions about where things are. Muy fácil. Es muy fácil. Simplemente se está conectando a la máquina. No tiene más. ¿Vale? Y es una tecnología que es Wi-Fi, wireless.
going in the future. But first, I think humanity owes this guy a huge amount of respect and appreciation. The average person thinks they're brave for being an early adopter of the Cybertruck, but it takes real balls of stainless steel to order the Foundation series Se necesita tenerlos bien puestos, es la puñetera verdad. Neuralink. What's crazy is that the chip itself is not installed by a human surgeon, but rather a surgical robot. After drilling a Pues entonces yo estoy tranquilo. hole into your cranium, it implants a Atención a la trepanación, ¿vale? bunch of tiny threads that are finer than a human hair. It uses a tiny needle like a sewing machine ¿Qué puede salir mal? Pues muchísimas cosas, la verdad. to weave these threads into your brain. Each thread contains high-density electrodes, which are capable of detecting electrical activity, also known as brain waves. The N1 chip has 1,024 electrodes distributed across 64 threads, which means you have 16 electrodes per thread. To put that in perspective, a typical electroencephalogram will have around 20 sensors, and they typically max out around 256 electrodes. In addition, they're on the outside of your skull, which means you're more likely to get interference before that signal reaches the electrode. The only real advantage is that you don't have to drill a hole into your skull. The N1 transmits data wirelessly and is powered by a small lithium-ion battery, and that battery is charged wirelessly from the outside via an inductive charger. But the big question here is, how is this guy actually moving a mouse with his thoughts? Well, in order to understand that, we need to learn a little bit about brainwaves. When you're asleep, your brain emits low-frequency delta waves around 2 Hz. When you wake up and become a little more alert, they increase their frequency to alpha waves at around 10 Hz. And then finally, when you become highly focused, like when solving a coding problem or playing chess, they become gamma waves at around 35 Hz. And that's what we're most interested in measuring because we can recognize certain wave patterns, just like a sound wave, which can identify a distinct thought in your brain. They didn't provide a ton of detail in the Neuralink video, but he might have a thought, like move my right arm, that creates a specific type of electrical signal in his brain. The chip itself can then pick up on that, which triggers an action to move the mouse to the right. But that doesn't happen magically right after the surgery. There's a brain-computer interface where the end user needs to practice a bunch of movements. Básicamente se trata de un calibraje. O sea, básicamente como cuando tienes un ratón que instalar y hay un sistema de calibrado. Because everybody's brainwaves are different and it needs to learn which thoughts correspond to which movements. Now, if you have working arms and legs, you might not be all that excited, but for many, this technology could be life-changing, especially when integrated with futuristic technologies. Like today we have wheelchairs, but in the not-so-distant future, they could be replaced by mech suits that are entirely controlled by the person's brain. I know that sounds crazy, but the field of robotics is also popping off right now. Figure 1 has incredible human-like dexterity, and NVIDIA just announced their own humanoid robots, and it's only a matter of time before there's an Apple Robot Pro. When brain chips and robotics converge in the near future, human disabilities may be far less restrictive, and that's a big win for humanity. Now, brain chips do have their skeptics for obvious reasons, but luckily, the data only flows one way. You don't have to worry about getting KFC advertisements injected into your dreams, and they won't be able to turn off important bodily functions if you don't pay your monthly subscription. Also, they can't really identify highly complex thoughts, which means there's no need to worry about being thrown in jail for wrongthink, while the NSA monitors your thoughts. And most importantly, there won't be an API for JavaScript developers to build apps on it. Now, finally, the good news is that you can be an early adopter as well. Clinical trials are open for the Neuralink study, where you can get your Founders Edition brain chip. Make sure to sign up with the link on screen. Full disclosure, this video is not sponsored, and I don't get paid if you don't survive the trial. So come with me if you want to not die. This has been the Code Report. Thanks for watching, and I will see you in the next one. Pues no te puedo decir mucho más. Con esto me despido por hoy. Un saludo y hasta pronto.